Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Тагъд ӕххуысы республикон станцӕйы аиуварсгӕнинаг фарстатӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Беслӕнмӕ ног маршруты архайд социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм ахсджиаг темӕтыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды, бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Ӕз мӕнӕ мӕ фыды тыххӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕз та мӕ фыдыфсымӕрӕй тыххӕй мын ахӕм ныхӕстӕ зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг уыцы ныхӕстӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ загътой, ӕмӕ уыдысты зӕрдӕйӕ цӕугӕ ныхӕстӕ. Дӕллаг Санибайы скъоладзаутӕ бацӕттӕ кодтой лӕгдзинады урок. Сӕ хъӕуӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайды уын фондз адӕймаджы се ппӕтӕй дӕр сты сӕрыстыр. Зымӕгон спорты хуызтимӕ баст бӕрӕгбон ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Фӕсивӕд зӕрдиагӕй архайдтой мадзалы ӕмӕ равдыстой сӕ спортивон цӕттӕдзинад. Сергей Меняйлойы указмӕ гӕсгӕ ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй Ирыстоны намысы майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ мӕлӕты фӕстӕ интернационалон батальон «Пятнашка-йы» командыгӕнӕг дӕлбулкъон Мамиаты Олег фӕсномыг Мамай, зӕгъгӕ. Хӕрзиуӕг райстой йӕ бинонтӕ. Регионы разамонӕг Мамиаты Олегимӕ уыд зонгӕ, стыр кады аккаг, дӕнцӕгӕн хӕссинаг ӕмӕ дзы мах стӕм сӕрыстыр. Йӕ ном рох нӕ уыдзӕн, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Мамиаты Олег райгуырд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдта 2008 азы хӕстон цауты Хуссар Ирыстоны. 2014 азы фыццаг фыццӕгты хсӕн барвӕндонӕй ацыд Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ. Хӕцыд батальон «Восток-ы». Уый фӕстӕ уыд сгарӕн размӕбырсӕг батальоны командыгӕнӕг. Архайдта бирӕ хӕстон операциты ӕмӕ фӕмард йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕвддӕсӕм майы 2010 азы. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ Мамиайы фырт хорзӕхгонд ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлдӕр хӕрзиуӕг хъӕбатыры номӕй. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта тагъд ӕххуысы республикон станцӕ. Йе рбацыды тыххӕй рагагъоммӕ рынчындоны нӕ зыдтой. Сӕргълӕууӕг цы федта, уый банымадта ӕнахъинондзинадыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Дзуапдӕттӕг кусджытӕн бауайдзӕф кодта, йӕ амынддзинӕдтӕм хъус кӕй не рдардтой, уый фӕдыл. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уагдоны специалисттӕн бахуыдтой ӕрмӕст сӕрдыгон медицинон уӕлӕдарӕс. Сергей Меняйло бабар кодта квитанцитӕ дӕттыны ӕмӕ мызды фарстатыл дӕр ӕвӕстиатӕй бакусын. Фӕнысан кодта, къуырийы кӕрон та ногӕй йӕ фӕндаг станцӕйы уылты кӕй акӕндзӕн. Ӕмбырды ма ныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуӕй Беслӕнмӕ маршрутыл. Ног маршрут кусын райдайдзӕн 15 мартъийӕ фӕстӕмӕ. Линимӕ рацӕудзӕн 25 ног автобусы. Уый хыгъд зӕронд маршруткӕтӕй нал пайда кӕндзысты. Хицӕнӕй бакусын хъӕуы аэропортмӕ маршрутыл, бафиппайдта регионы разамонӕг. Бӕрнон кусджытӕ ма се ргом аздӕхтой Уӕрӕсе ӕмӕ Гуырдзыстоны арӕны уавӕрмӕ. Уӕллаг Ларс ныртӕккӕ ӕхгӕд у ӕппӕт хуызты хӕдтулгӕтӕн. Рады дзы лӕууынц 1300 уӕзласӕн ӕмӕ 150 рог хӕдтулгӕйы. Шофыртӕн дзы кусынц хъармгӕнӕн пункттӕ, уым адӕмы бон у тӕвдцай бацымын ӕмӕ сӕ фӕллад суадзын. ЧС и таможни. Еще раз посмотрите электронную очередь. Сейчас как раз время есть с ней разобраться. Понятно, да? И где находится автотранспортное средство. Заполнены стоянки перехватывающие или нет. Значит, стоянки по максимуму должны быть заполнены, чтобы машины не стояли вдоль обочин трасс. И как только перевалы будут открыты, в готовности сразу по максимуму пропускать автотранспорт. Сергей Меняйлойы разамындӕй ма ацыд ӕнӕзакъонӕй цы промышленнон продукци уӕйгонд цӕуы, уый ныхмӕ тох кӕныны къамисы ӕмбырд. Сӕйрагдӕр уыд ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ цы нозтӕн нӕй, уый уӕй кӕныны фарста. Регионы разамонӕг куыд загъта, афтӕмӕй ӕнӕзакъонӕй нозт уӕй кӕныны фарста ныртӕккӕ у актуалон. 2012 азы фарстайыл бӕстон бакуыстой бакуысты руаджы ӕнӕзакъон уӕйгӕнджытӕй байстой 100 000 нозты бутылкӕйы йӕ фылдӕр, 35 литры спъиртхӕццӕ донгъӕд. 18 ӕнӕзакъон куыстуаты ӕхгӕд ӕрцыдысты. Фыдгӕнджыты аст къорды куыст рабӕрӕг кодтой, уголовон хъуыддӕгтӕ та байгом кодтой 12. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ экономикон райрӕзты министрады дӕр ацы фарстайыл кусынц. Аразынц профилактикон мадзӕлттӕ, цӕмӕй контрафактон продукци къаддӕр кӕна, стӕй ӕххуыс кӕнынц амалхъом адӕймӕгтӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕ архайдӕн райсынӕн. Терроризм ӕмӕ экстремизмы профилактикӕ, патриотон хъомылад, алыхуызон ӕнӕзакъон иугӕндты идеологийы фӕдыл ӕрыгон фӕлтӕры цӕуын ма уадзын ӕмӕ ацы фарстатыл ныхас цыд Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы. Сарӕзтой дзы ӕнӕзакъон змӕлд Рёданы ныхмӕ студентон акци. Ӕрыгон адӕмимӕ ныхас кодтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ. Ӕрдзырдтой социалон хызӕгты цы знаггад хӕссынц, стӕй ӕнӕзакъон змӕлд Рёдан фӕсивӕды кӕрӕдзийы ныхмӕ кӕй аразы, уыцы фарстатыл. Студенттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн бацӕттӕ кодтой социалон хызӕгты ӕдасдзинады тыххӕй сӕрмагонд зӕрдылдарӕн сыфтӕ. Мадзалы кадджын уазӕг уыд медицинон колледжы рауагъдон сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕг Мурасты Алыксандр. Мы должны работать не только с молодым поколением, с подростками, учащимися, студентами вузов, средних образовательных учреждений, но я считаю необходимым сегодня акцентировать работу, работу с родителями. Мы подготовили разного рода три памятки для родителей. Мы проводим сегодня, завтра родительские собрания. Мы должны все вместе сегодня объединиться и сказать, экстремизму нет. В России нет, в Северной Осетии нет, в медицинском колледже нет и должно быть. Поэтому двигаемся вперед по этому направлению. Рӕзгӕ фӕлтӕр мӕнг идеологийыл кӕй фӕцалх, сӕ хъуыдытӕ сын социалон хызты кӕй сзыгъуыммӕ кодтой, уыимӕ фӕсивӕды ӕнӕрхъуыды митӕй бахизыныл кусынц республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады. Барадхӕлдтытӕй фӕсивӕды бахизыны профилактикӕйы фӕдыл сидынц цӕрджытӕм. На территории России и нашей республики в частности участились случаи провокационных действий в отношении несовершеннолетних, призывающих их к противоправным действиям, дракам, экстремизму, хулиганству. Злоумышленники используют для своей деятельности различные информационные ресурсы, телеграм-каналы и социальные сети. В связи с этим МВД по Республике Северная Осетия Алания предупреждает: уважаемые родители, помните о недопустимости совершения вашими детьми необдуманных поступков, которые могут повлечь за собой не только административное наказание, но и уголовную ответственность. Это, в свою очередь, причинит серьезные правовые последствия для дальнейшей учебы и карьеры на государственной службе. Кроме того, это негативно отразится на репутации ваших родных и близких. Сегодня, в то время, когда сыны и дочери нашей необъятной России принимают участие в специальной военной операции, различные деструктивные силы делают все, чтобы расшатать обстановку внутри страны. Естественно, основной информационный удар приходится на молодежь, чтобы через них реализовать свои планы. В нынешнее крайне сложное время подобные действия недопустимы. Общество, напротив, должно объединиться и не поддаваться на всевозможные провокации. Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт цӕуы ӕнӕ адӕймагӕй тӕхгӕ аппаратты семинар. Программӕ ахӕсдзӕн 4 боны. Архайдзысты дзы тыхы структурӕты кусджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 20 адӕймаджы, се хсӕн ӕдасдзинады федералон службӕ, мидхъуыддӕгты министрады, Уӕрӕсейы гвардийы бархионтӕ ӕмӕ батальон Аланийы минӕвӕрттӕ. Дронты оператортӕн уӕлдӕр кӕндзысты сӕ арӕхстдзинад. Ахуыртӕ уыдзысты ӕрмӕст теорийӕ нӕ, фӕлӕ ма практикон хуызы дӕр. Сӕрмагондӕй равдисдзысты алыхуызон уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уыимӕ квадрокоптер куыд бахъахъхъӕнӕн ис, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. У нас планируются еще семинары для гражданских, в частности, беспилотная авиация требует развития, и у нас запланирован, у нас есть предложение к Министерству образования провести семинар для преподавателей, то есть чтобы уже со школьной скамьи дети, те, кто заинтересуется, могли более точно, более четко определиться, чтобы у них была возможность, и при учебном центре «Феникс» нашем будет создан и класс. Дӕллаг Санибайы скъолайы ацыд лӕгдзинады урок. Ӕхсӕзӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд презентаци. Радзырдтой сӕ хъӕуӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы 25 ӕфсӕддоны архайы, уыдоны ӕхсардзинады тыххӕй. Бынӕттон рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ та бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой ӕфсӕддонты мадӕлты дӕр. Аккаг кӕстӕртӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Балӕвар сын кодтой дидинджытӕ. Кӕронбӕттӕн мадзалы архайджытӕ минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ӕрымысыдысты тохы чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Это мероприятие мне очень важно. Мой папа находится ну, на спецоперации, я за него очень сильно переживаю. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй бавнӕлдтой ацы хабармӕ, куы сын загътон, зӕгъгӕ, мӕнӕ нӕ хъӕуы цы фӕсивӕд уыдоны тыххӕй скӕнӕм ахӕм мадзал, зӕгъгӕ, уӕд сӕ тынг бафӕндыди ӕмӕ уыцы ӕнувыдӕй бавнӕлдтой ӕмӕ уӕ бауырнӕт, уыцы ныхӕстӕ дӕр сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой, зӕгъгӕ, ӕз мӕнӕ мӕ фыды тыххӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕз та мӕ фыдыфсымӕрӕй тыххӕй мӕнӕ ахӕм ныхӕстӕ зӕгъдзынӕн, зӕгъгӕ, сӕхӕдӕг уыцы ныхӕстӕ сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой ӕмӕ загътой, ӕмӕ уыдысты зӕрдӕйӕ цӕугӕ ныхӕстӕ. Хъӕбатырты рӕстӕг металлургты культурӕйы галуаны ацыд хӕрзаудӕн концерт, сарӕзтой йӕ ӕрвылбон ӕфсӕддон операцийы ӕхсардзинад чи ӕвдисы, уыдоны номыл. Сценӕмӕ рацыдысты артисттӕ, ансамбльтӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон къордтӕ ӕгас республикӕйӕ. Цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон арвитдзысты ӕфсӕддонтӕн хъӕугӕ дзауматӕ райсынӕн. Хӕрзаудӕн концерт хъайтарты рӕстӕг баиу кодта ансамбльты ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективты 30 артистӕй фылдӕры. Архайдтой дзы Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ дӕр. Концерт сарӕзта хъӕппӕрисджын къорд Наирийы разамонӕг Диана Панасян. Йӕ къорды архайджытӕ дӕр ын баххуыс кодтой. Задумка была такая – объединить абсолютно всех. Культурно-национальные общества. Тут будут присутствовать армянское общество Эребуни, греческое общество Прометей, общество Русь, Сударушки, а также артисты. Был замысел такой, что в зрительном зале будут сидеть срочники из 58-й армии. Но, сами понимаете, служба первым делом, да? И вот, к сожалению, их отправили на погрузки. Ну, сами понимаете, это нужно. Концертмӕ ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы арӕнтӕ ныртӕккӕ чи хъахъхъӕны, уыцы ӕфсӕддонты мадӕлтӕ, бинойнӕгтӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ. Се хсӕн Алиса Карапетян. Равдыстмӕ ӕрбацыд йӕ бинонтимӕ. Афтӕ йӕ фӕндыд йӕ фыдӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын. Уый фарон декабры йӕхи фӕндӕй ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайынмӕ. Мой папа Карапетян Тигран уехал 21 декабря на Украину, стал добровольцем, хотя врачи ему запрещали по возрасту, уже не положено было. Мы ему постоянно звонили, у него ногу разорвало в январе или феврале. Сейчас он лежит в Москве, в госпитале, операцию скоро будут делать на ногу. Концерт ӕрбацыдысты Ирыстоны адӕм, кӕцытӕн сӕ зӕрдӕ зӕгъы сӕ фарсмӕ балӕууын. Мӕ канд сӕ фарсмӕ балӕууын, уырдӕм ацӕуын, уый нӕ бон нӕу. Фӕлӕ сын нӕ бон цӕмӕй у ххуыс кӕнын, уымӕй ххуыс кӕнӕм. Алкӕмӕн дӕр арфӕ кӕнын абон ацы концерт чи самал кодта, чи спайда кодта нӕ лӕппутӕн, алкӕй цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ныййарджыты номӕй сын арфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр. Бузныг. Концерты аразджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ахӕм мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр кӕй араздзысты, уымӕй. Цы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кӕной се руаджы, уыдон та-иу арвитдзысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысӕн. Биджелты Берта, Цъӕхилты Лидия, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хистӕр фӕлтӕр проекты фӕлгӕты парти Иугонд Уӕрӕсейы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой фӕллойы ветеран Гобаты Жаликайы. Ветераныл сӕххӕст 102 азы. Гобаты Жалика у ӕцӕг хъӕбатырдзинады дӕнцӕг. Фронты фӕсчъылдымы архайӕг хӕсты рӕстӕг къахта акъоппытӕ, уый фӕстӕ бирӕ рӕстӕг куыста хуыйӕн фабрикӕйы. Йӕ фӕллойадон стаж у 40 азӕй фылдӕр, абон йӕ фарсмӕ сты йӕ бирӕ кӕстӕртӕ. Бӕрӕг кодтам Гобаты Заликайы, сӕххӕст 102 азы, ӕмӕ цӕмӕй йӕ гуырӕн бон рӕсугъддӕр уа, уый тыххӕй йӕ хиуӕттӕ дӕр сӕмбырд сты, мах дӕр бацыдыстӕм, ӕмӕ йын арфӕ ракодтам. Нӕ хистӕртӕм хъуамӕ уӕлдай цӕстӕнгас дарӕм. Фыййагдоны цӕрджытӕ ныффыстой тест куыст дӕттыны мобилон центры. Дзуапп дзы радтой дӕсныйад ӕвзарыны тыххӕй фӕрстытӕн. Уый руаджы скъоладзаутӕн сӕ бон базонын у фидӕны се ргом цавӕр куыстмӕ раздахдзысты, уый. Мобилон центр ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарзӕй. Ис дзы аудио ӕмӕ видеотехникӕ, ноутбук сӕрмагонд программӕимӕ. Мобилон центры хӕдтулгӕ мӕймӕ ӕрзилы республикӕйы ӕппӕт районтыл пъланмӕ гӕсгӕ. Бынӕттон цӕрджытӕн сӕ бон у куыст ссарыны фӕдыл номхыгъды сӕхи бафыссын, куыстдӕттыны службӕйы специалисттимӕ аныхас кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сын бар ис национ проект «Демография-йы дӕр бацархайын ӕмӕ ахуыр фӕуын. Я сомневалась в том, пойти ли мне на стоматолога. Я не уверена еще до конца. Я была рада пройти тест, он помог мне узнать лучше, чего я хочу в будущем, на кого мне пойти. Ис мобильный центр, кӕцы у уый тыххӕй ӕмӕ дарддӕр цы хъӕутӕ Ирыстоны, уырдӕм йӕ бон у ацӕуын, ӕмӕ дзы цыдӕриддӕр дзы куыстытӕ ис, уыдонӕн хъӕуты цӕрджытӕн сӕ бон у уыцы мобильный центры сбӕрӕг кӕнын, цавӕр куыстытӕ ис, уый ӕмӕ равзарын куыст. Уый стыр ӕххуыс у адӕмӕн, уый тыххӕй ма дард хъӕуты чи цӕрынц, уыдонӕн сӕ бон нӕу алы хатт центртӕм ӕрцӕуын, ӕмӕ сын ӕнцондӕр у равзарын. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ зымӕгон спорты хуызты фарӕстӕм бӕрӕгбон. Цӕгат Ирыстонӕн сси хорз традици. Ӕрвылаз дзы фӕсивӕды нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Къахдзоныгътыл аив бырын, хоккей ацы спорты хуызтӕй ерыс кӕд нӕ кодтой, уӕддӕр равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл арӕхстдзинад. Курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Тулуп, аксель, флип ӕмӕ ӕндӕр зын элементтӕ ӕрыгон ихылкафджытӕ ӕнӕ аиппытӕй ӕххӕст кӕнынц. Кӕд ныртӕккӕ чызджытӕ ерыс нӕ кӕнынц, уӕддӕр сӕ арӕхстдзинад ӕххӕстӕй равдисыныл архайынц. Спортсментӕ цалынмӕ ихыл рӕсугъд кафт равдисынц, уӕдмӕ бахъӕуы сӕдӕгай фӕлтӕрӕнты сӕрты ахизын. Сӕ фылдӕр ацы спорты хуызы фыццаг аз не сты. Я решила заниматься, потому что это очень красивый вид спорта. Я смотрела на девочек, которые умеют кататься, как они прыгают, и я тоже захотела. Я попросила маму, чтобы она меня повела, и я пришла. Особенно мне нравится Александра Трусова. Сӕ арӕхстдзинад равдыстой дӕсгай спортсментӕ. Иуылдӕр архайдтой кӕсджыты сцымыдис кӕнын. Кӕм сӕ дӕсныдзинадӕй, кӕм та рӕсугъд уӕлӕдарӕс ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ музыкӕйӕ. Зымӕгон спорты хуызты бон республикӕйы бӕрӕг кӕнынц ныр фараст азы дӕргъы. Федерацийы президент куыд зӕгъы, афтӕмӕй мадзалы ӕмвӕзад ӕмӕ йӕ архайджыты нымӕц ӕрвылаз рӕзы. Мероприятие становится как бы традиционным, и все больше и больше людей вовлекаются в проведение данного мероприятия. Данный праздник, он приурочен к открытию Сочинской Олимпиады. Это всероссийское мероприятие. Оно проводится Олимпийским комитетом России. И на местах его проводят вот Олимпийские советы, которые созданы были Олимпийским комитетом России в регионах нашей страны. Зымӕгон спорты хуызтӕй архайын кӕй фӕнды, ахӕм фӕсивӕд республикӕйы бирӕ ис. Абон ам архайынц цалдӕр хоккейӕ хъазӕг ӕмӕ ихылкафджыты къордтӕ. Хӕстӕг рӕстӕг ацӕудзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты къӕпхӕнтӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут программӕ «Вечерняя смена»-мӕ. Йӕ амонӕг айзӕр у Газацаты Алана. Алана, добрый вечер. О чем сегодня расскажете зрителям? Добрый вечер. Сегодня в эфире вечерней смены поговорим о детских садах. Хватает ли мест и есть ли очередь. Не обойдем вниманием и агрокомплекс, а именно устойчивый рост животноводства. Своих продуктах на полках магазинов становится все больше. И также узнаем, как привлечь к спорту до 70% граждан. Не переключайтесь, следите за нами. Спасибо большое. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.